بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Мархий бутт дӀабели, мархий бутт. И мархий бутт беана чӀогӀа кхаъ хиллачарна, и беана чӀогӀа базбеллачарна. Иштта терахьаш дӀадевлли, хӀинца ши терахь дичахьана. ЧӀогӀа и дазделлехь, цу терахье ван йиш йоцуш, чӀогӀа даккхий гӀуллакхаш кхочушдеш, ца торий хӀуманаш, уьш кхочуш ца дича, дуьне духур долуш, я ялсаманин неӀарш дӀакъовлур йолуш, иштта цхьа даккхий гӀуллакхаш кхочушдеш, терахье бахка йиш йоцучарна терахьаш дӀадевлли. Буьйса денъяра иштта дуьне саца сацийта, дуьненан гӀуллакхаш кхочушдеш, буьйса денъян йиш йоцуш леллачарна иза а дӀадели. ДӀа-м ца даьлла и дерриге, долуш ду, делахь мархий баттахь кхин динна шарахь кхин дийр дац-кх ахь уьш. Шаренга хьо валахь, тӀедогӀу шаренга хьо валахь, юха а хьо цу маьждиг чу валла, цу маьждиг чу Дала хьо ваийтал, хьо Дала шех дӀатеттина вацахь, цу хене а валахь, тӀаккха дан там бу ахь, а вуьшта ца хаьа вайна, муьлхха кхочур ву юха шаренга. Динна шо мукъа ву-кх хьо хӀинца. Цу мархий баттаха, цу терахьаха, цу буьйса денъяраха, муьлхха хьахор ду ца хаьа, ойланаш чӀогӀа дукха чуьччуш гулъелла коьртехь. Амма хӀоранна шена тӀоьрмиг бу кхораммо кечбинарг. ХӀоранна хиндерг шен дохковийлар ду-кх. Мел чӀогӀа и базбеллачунна أياما معدودات, цхьа дагарделла денош бен дац шуна уьш, АллахӀ бохучух тийшина хьо хӀинца. Дагарделла денош бен дацара хьуна иза. Де, буьйса а доцуш, и денош, и мархий бутт АллахӀан дӀабеллачунна тӀехбели-кх иза. Цхьанний букъ ца буьйна, цхьанний цхьа а чолакх ца висна, тӀехбели-кх иза. Ткъа и тӀебарах бӀарзбелла, и барзбелла, терахье ван йиш йоцуш лелачунна хӀинца хьайн доккха са даккха мегар ду хьуна, хьуна тӀехбели хьуна иза. Ойла е аша, мархий бетта, цу мархий беттах тӀаьххьарлера уггаре, динна цу мархий баттах уггаре еза хан яра-кх и тӀаьххьарлера 10 буьйса. Оцу 10 буьйсанна, оцу тӀаьххьарлерчу 10 буьйсанна, динна шар чохь АллахӀ даийтина долу совгӀат шена чохь Лайлатул-Къадр буьйса а йолуш йолу. Оцу 10 буьйсан чохь тахана терахье веанарг массо а вагар вайша вай. Кху чохь чуьра беш боцуш а, арара терахье чу веанарг массо а. 10 стаг вац. 10-м мича ву? Пхи. Ялх-ворхӀ стаг ву-кх. Ялх-ворхӀ стаг ву-кх арара терахье чу веанарг. Ойла е аша, динна Варшавера, динна, ахь цхьа жимма раз дош алахь, реза боцуш, ша бен бусулба ца хеташ болчу нахана юкъара терахье веанарг ялх-ворхӀ стаг. Арара чу, кху чохь беш ца буьйцу вай. ТӀаккха Ца го вайна вай декъаза хьал. ТӀаккха ца го вайна муьлхачу агӀор дуьстича вай декъаза хьал. Дала толам балар агӀо дуьстича, дуьненан баланаш агӀор дуьстича, муьлхачу агӀор, дукха ю и агӀонаш ягаръя. Муьлхачу агӀор дуьстича, толам схьалаьцча АллахӀ, маршо, мохк, безар, шарӀ долуш меттехь ваха лаар. ШарӀ долуш меттехь вахахь, хьан корта охьабилла дезар ма ду дуьххьара. ШарӀ долуш меттехь хьо саннарш иштта лелуьйтур ма бац. Терхье ван воцуш волчу бусулба стагана хӀун шарӀ долчу меттехь ваха лаьа? Со ца кхетало-кх цунах. Мархи баттахь мукъане буьйса денъян а воцуш волчу бусулба стагана хӀун шарӀ деза, хӀун мохк беза, хӀун маршо, хӀун дин? Иштта дӀадеха. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь ша толам лур бу олучу хенахь, хьанна лур бу бахара? «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Шена тӀехь хьакъ ду хьуна боху АллахӀ. АллахӀ шен хьакъ кӀел дуьтур долуш я кхочушдийр доцуш ма вац. Шена тӀехь хьакъ ду хьуна نصر المؤمنين, муъмин нахана толам балар, шена тӀехь хьакъ ду хьуна бахара. ТӀаккха бан ма бац и толам. Вай дац и муъмин нах? Дац дера. Мархи баттахь, кхин дийнахь шарахь буьйса денъяр дуьйцур дац. Мархи баттахь терхье ца дахкалуш долу, ялх-ворхӀ стаг бен терхье ца валуш йолчу, вай муъмин нахана лур бу боху и толам АллахӀа. Цкъаллиг цкъа цхьана меттехь ца боху. Цхьа меттиг гайта ахь иштта нахана АллахӀа толам лур бу аьлла. Цундела геннахь, геннара хьежа хьо толамега. Иштта кхидӀа долчуьнга. Иштта дӀадехха ду, дуккха а ду. Цхьана метта мархи баттаца Ӏадика еш, гулъелла ойланаш я ала луурш. Амма хӀоранна, хӀораммо, хӀора дохко вен дерг а, и воккхавийр дерг а, хӀоранна шена кечбеш тӀоьрмиг бара-кх иза хӀораммо цига дӀаваха. Цхьанне вайн, вай бохуш а дацара хӀумма, хуьттаренна я гамонна, хьуна дика дерг а бен. Хьайна дара-кх хьуна. Ламаз дечу хенахь, буьйса денъечу хенахь вижина Ӏиллинарг цхьанне хӀума гал ца даьлла, цуьнан шен ша ву-кх дохко вийр верг. И ца веанарг а, цу терхье, цу буьйса денъяре, и Къуръан дешаре, и кхидӀа долу диканашкахь ца хиллачунна, и ша цхьаъ ву-кх дохко вен верг. И ву-кх цу дерриге диканах ваьлларг. Амма хӀораммо шена хӀитто дезаш долу хеттарш хӀинца хьайн доккха са даккха ахь, паргӀат ву хьо, дийнна шаран. Гуттаренна хила а там бу хьо. Юха шаренга волий ца хаьа. Гуттаренна хила а там бу. ПаргӀат ву хьо хӀинца. ХӀинца хьайн паргӀат тӀетаӀӀа болх бе, шортта ахча хьагулде, миллиардаш дуьнен чуьра. ТӀекӀал цӀенош хьаладоттавелла, машенаш эца, ша дерриге хьайн гӀуллакхаш чекхдаха. ХӀинца Ӏаба хьайн ма тов. Цхьаммо терхье вола бохуш, я буьйса денъе бохуш, я марха кхаба бохуш, я мархи беттан хьакъ дӀало бохуш, цхьаммо хьийзор вац хьо, цхьаммо мохь беттар бац хьо. ХӀинца хьайн паргӀат тӀе ког билли даа ахь дуьне. Хьайна цигахь хӀун карадо, аса дерригеннаха цуьнга хьожур ву хьо. Бахьанаш лоьхучун бахьанаш уьш дуккха а карадо. Амма лууш верг вуй, цуьнан шен лаам чекхбаккха, цуьнан некъ а карабо. Францера, Германера баьхкина бу-кх вай царна хьеший. Луучун карадо. ХӀун хӀоьттинера до дехьа махкара дуьйна кхузий иӀтикафе бахка? Лууш верг вуй, цуьнан шен гӀуллакх охьадилла а, болх Ӏадбита а, и дерриге кӀелдита а некъ карабо. Дан гӀуллакх доцуш, беш болх боцуш, цхьана хӀуманна юкъара бевлла боцуш баьхкина бац-кх уьш а. Я кхузара берш а, цигаш дӀа ца дахча а. Цундела луучун некъ карабо, ца луучун эзар бахьана ма карадара. ХӀара вай мархий бутт дӀабаьллачу хенахь дийца а хӀунда дуьйцу? ХӀара кху шарахь цхьа оза деана дац. ХӀора шарахь юха-юха карладуьйлуш лаьтташ долун дела. ТӀедогӀу шаран мукъана ойланца хилла, и кийча хилийта само яйтархьама а бен. Хилларг тӀехдаьллачух кхин вайна бала пайда бац, и тӀехдаьлла а. Делахь а хӀара дуьххьара даьлла дац, я тӀаьххьара даьлла а дац дукхахчарна. Цундела и тӀедогӀу шаран мукъана цхьа жимма шен дӀадаханчух, шен леллачух ойлане валийта, ойла яйта, хӀун нисди ша кху баттахь, дерриг а дуьне агӀо охьа а тесина, ша Далла тӀе вирзинехьара, хӀун кӀел дуьсур дара шен? ХӀинца и верза йиш а ца хилла, ша ас дерригенах дӀа ца хаьдча, хьайн тӀекхетта долу миллионаш дийцахь, ахь дина долу тӀекӀал цӀенош дийцахь, ахь эцна йолу машенаш йийцахь, хьо хӀоттина долу даржа а дийцахь, цхьанний де ца хилла хьуна и цхьа а кхочуш. Цхьа а хӀума кхочуш ца хилла хьуна. Ас дерригенах а. Цхьанний де. Бат чохь хийцадала цхьа а хӀума дацара хьуна, ахь и дерриге охьакхоьссинехьара АллахӀан. И охьа ца кхоьссинера аьлла, тӀекхетта а хӀума дац хьуна. Кхин хӀума ца дийцича, Ловхьул Махьфуз чохь АллахӀа хьайна яздинарг бен хилла хьуна, хьан тӀекхеттехь, хьан хӀун а хиллехь, хьан сов даьллехь. АллахӀа хьуна яздинарг бен кхин совнах хӀума хилла хьуна. Ай, АллахӀа яздинарг мархий баттан, хӀара бутт ас АллахӀан дӀало, хӀара буьйса ас АллахӀан дӀало, хӀара терхьа, буьйса денъяр, Къуръан, кхидерг АллахӀан дӀало, аьлла, хьо дерриге охьакхоьссина Далла тӀе вирзинехьара, АллахӀа хьуна яздинарг оьшур дара хьан, дарий? Галдер дара хьан цу Ловхьул Махьфуз чохь дерг цхьаъ. Хьан кхочур дацара хьуна АллахӀа хьуна яздина долу рицкъ. Я АллахӀа хьуна язбина болу болх галбер бара хьан. Я АллахӀа хьуна яздина долу гӀуллакх кӀел дуьсур дара хьан, хьан кхочуш хир ду аьлла хьуна АллахӀа яздинарг. Цхьа жиммал Ӏакъидат Ӏамо еза цундела. Иштта дӀа дуккха а ду уьш. Ткъа тӀаьххьара мархий бутт дӀабели. Кхана тӀаьххьарлера, цхьа марха кхаьбчахьана тховса тӀаьххьарлера буьйса. Кхана малх чубузарца дуьнен чохь баккхий хийцамаш хир бу. Кхана маьркӀажа хенахь, малх чубузучу хенахь. Дуьххьара малх чу ма-буьззинехь, жоьжахатин неӀарш дӀайоьллур ю. Ялсаманин неӀарш шен хьалха ма-хиллара меттахӀиттор ю. Ткъа гуттар а хала дерг, ша вуьтур ма вац цу адаман тӀаьхьенах цхьаъ, аьтту агӀор, аьрру агӀор, хьалхаш, тӀехьаш, массо а агӀор ша кӀел хуур ма ду цу адаман. Ша галбахаза буьтур ма бац и нах аьлла, Деле чӀагӀо а йина. Хьо галваккхий бен кхин цхьа а Ӏалашо йоцуш, арадаьлла лелаш долу, дихкина лаьтташ долу иблис, я цу кепара долу шен даггара долчу мостагӀаллица, и цуьнан мостагӀалла АллахӀа Къуръан чохь билггал шу мостагӀа ду шуна иза бохуш, дукхуза вайна дийцина долу, оцу кепара шен мостагӀаллица лелаш долу и шайтӀа, и иблис, иза хьо бахьанехь, хьан гӀуллакхана дӀадихкинера АллахӀа, дин баттахь дихкина лаьтта иза. Ахь ойла е хӀинца, оцу кепара хьоьца йолуш йолу шен гамо мостагӀалла, оцунна тӀе хӀинца хьо бахьанехь юханехьа дин баттахь дихкина лаьттина иза. Оцу баттахь мел цергаш хьекхина хир ю цо хьуна. Мел дог Ӏийжина хир ду цунна, хьо ламазехь лаьтташ, хьо терхье воьдуш, ахь марха кхобуш, хьо Ӏеса долчух, вон долчух, боьха долчух хьо юхаваьлла, хьо нисвала гӀерташ. КӀеззиг бен ца нисвеллехь хьан нисвалар, кӀеззиг бен ца дитинехь вон дерг ахь Ӏаддитарх, мел чӀогӀа цергаш хьекхина хир ю цо. И шен иштта а долуш долу билггал хьоьца долу мостагӀалла, бат чохь хьо бахьанехь кхин тӀе ша дехка а дихкина, цу дерригенна тӀе хьо диканашкахь совваьлла шена гуш, хьо ялсамане герга хуьлуш шена гуш, ша хӀун дийр ду ца хууш, дан шен карахь цхьа а хӀума а доцуш, дин баттахь дихкина лаьттина долу шайтӀанаша, Кхана маьркӀажа хан ма-хиллина, малх чубузарца, ахь марха дастарца уьш дӀахецалуш ду. ХӀинца и баттахь шен гулйина кхехкаш йолу шен боьха мостагӀаллица хьан арахецаделла иза, и массо а агӀор шен берриге ницкъаца баттахь еха шен ойланашна хьуна кӀел муха ког тосур бара, бат чохь хьо кога хӀоьттина, Далла дуьхьал хӀоьттина волу хьо охьа муха тухур вара бохуш, шен массо а агӀор хӀилланаш кечдина, ойланаш кечйина, и шен берриге ницкъаца хьан хахкалур ду уьш. Аца цо лаьцнарг и кхин дийнна шарахь садаӀа воьду. Цундела кхана хьо ца лацийтар иза чӀогӀа коьрта ду. Кхана цу шайтӀан кара ца вахар. ХӀун дан деза ахь цу шайтӀан кара кхана ца ваха? Ай, хӀокху буьйсанашкахь, хӀокху мархийн баттахь схьадеана дерг дуй, и Ӏадат хьайн дохадан ца деза-кх кханалерчу буьйсанна. Кхана маьркӀажал тӀехь, кхана хьо хьайн чу ма ваханехь. Мархийн бутт кхана хьуна дӀабалахь, цу мархийн беттан Дела и дӀаволуш вац, и волуш ву. И дицдан ца деза-кх ахь. Мархийн бутт кхана хьуна дӀабалахь, ахь тахӀажжудаш дина волу Дела и волуш ву. Ахь Къуръан деш волу Дела волуш ву. Ахь доӀанаш дина волу Дела волуш ву. Ахь азкараш дина волу Дела волуш ву. Ахь кхидолу диканаш дина волу Дела волуш ву. Цигахь хийцаделла цхьа хӀума дац. Мархийн бутт бу дӀабаьлларг. Оцу бисина болчу 11 бетта Дела ву и мархийн батта Дела. Цхьа Дела ву оцу 12 батта. Цундела кханалера буьйса тӀееача, иза дуккхаммо олу я дуккханийн моьтту-кх иштта ду. Кхана марха доста аьлча, хьалхара йолу буьйса гӀуллакхаш деш, вахар вараш, ва къахь де ду, хӀинца сиха чекх ца даьккхича цӀе йолуш, дуьне духур долуш хӀуманаш. Зударий шайн яа хӀуманаш, кечамаш бо. Бийшар зударий, стегарий дукха хьолахь хила а ца хуьлу цу буьйсанна. Амма цхьа аят дешна, цхьа ракаӀат дина, Далла дуьхьал хӀиттара ам ца хуьлу дукхахчеран. ТӀаккха мисканашна моьтту, и шайн хӀуманна лара шаьш ца бара, и шайн гӀуллакхаш ду бахьана дац. Дац. Цхьа гӀуллакх дац. Цхьанний гӀуллакхо витина вац хьо кӀел. Цхьа зуда яц цуьнан цхьанний яа хӀумано кӀел йитина. КӀела и вай дуьйцуш долу баттахь хьуна цергаш хьекхина арахецаделла долу шайтӀанаш дуй, цара го бина хьуна. Цара мер кӀел Ӏуьттуш ду хьуна и ша долу гӀуллакх, хӀинца ахь ши ракаӀат дина а тахӀажжуд ца дичхьана, ахь 5 минотан дина а куьйга айбина доӀа ца дичхьана Аллахье, ахь цхьа жуз дешна а Къуръан ца дешчхьана, цо хьуна кечдеш ду и гӀуллакхаш хьуна деза дезаш кепара. Массо а агӀор. ХӀорш чекх ца далахь, еккъа цӀена юьхьӀаьржо ю хьуна, хӀинца саръя ам чекх ца ялахь зударшна. И царна тӀеяхьуш ерг ахь хьа ца яхь, кхана хьайн йиш хир яц хьуна, хьайн данкъ хи дерг тӀаккха нах хьан баьхкина, хӀара вал бол бу хьуна иза. Хьо иркъол вал бен ца веза хьуна, ахь и кхочуш ца дахь. Цхьа тахӀажжуд дац, цхьа Къуръан дац, цхьа Дела хьахор дац, цхьа доӀа дац, Дела, уггар Дела вицвеш йолу буьйса ала мегар долуш ю. И кханалера тӀейогӀуш йолу буьйса дукхахчеран. И ду уггаре кхераме дерг. Аца хьо кара вехнарг, и кхидӀа дийнна шаран цу карара кхин вала ца ло. Цо аца дикка хьовза а вой, цхьа бросок йой бухавуллий, кхин цу бухара хьала ца волуьйтуш, юха мархи бутт тӀекхочу. И мархи бутт тӀекхочий, и хьалоций, и дӀа а такхадо, и дӀа а доьхкий, иштта юха кога хӀотта гӀоьрта. И кога хӀоьттинарг юха и мархи бутт дӀаболлуш, юха изза хӀума хуьлуш, дукхачеран шерша иштта дӀаоьху. Цундела чӀогӀа коьрта дерг кханалера буьйса йиц ца яр ахь, я тӀаьхьа ца йисийтар ахь тховсалерчу буьйсанах, я дӀаяханчу буьйсанашах а. Са хиллалц дӀахӀоттий, ламазаш де бохург а дац, амма 11 ракаӀат-м хила деза хьан тахӀажжуд. Цхьа жуз хилла Къуръан-м хила деза хьан. ДоӀа-м хила деза хьан Деле деш. Дела хьахор-м хила деза хьан мел хилла а. Йиш аса кхечу хӀуманах ца хила еза хьан. ХӀара деш вара со аьлла, йиш ца хилла, кхидолу хӀуманаш дис деза хьан бух. И кхидолу хӀуманаш хьалха а девлла, йиш ца хилира сан аьлла, хӀорш кӀел дис ца деза хьан. Уьш кӀел дисахь, чӀогӀа каравоьдуш ву хьо. ЧӀогӀа каравоьдуш ву хьо, кхидӀа цо аса гӀорти тӀе биллина болу ког хьала ца ойбуш, шарахь бухахь валлор ву хьо. Цундела и кханалера буьйса чӀогӀа тидаме хилийтар и мархи бетта буьйсанаш, я денош, Я цу мархий беттан агӀо ша ларбинчо кхин а чӀогӀа а еш, и тӀейогӀуш йолу буьйса ларъяр. АллахӀа массеран Ӏамалш къобал а йойла. АллахӀа дуккха, дуккха мархий баттанашка дохийла вай. И хӀора мархий баттахь жоьжахатех хьалха битинчарах а долуш, и цу мархий беттан хьакъ дӀалушчарах а долуш дала ма-деззара. АллахӀа цу гечдинчарна юкъахь яздеш, цу мархий беттан хӀора дийнахь а, дуккха мархий беттанашка дохийла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.